Urgome jagani loi, hujo danon heloi, pajole gonong joi, Sonaranga uri pelebong one noi sitti. Ju ju aro ekbar bekkunore baluk bilon pore ecche mui amar jidu da idu elung. Te er aidi jidure tomare bekkunore porisoy guri dong. Te thik sanne ago dokken gurinei ecche ami aro nanakkan hinang hoide ganor pala jani no jani tomare sunebar chesta guribong. Te ikku do hobor po jar hal pojjegi, jar halot mane bej belle ole ekka thanda aai de, sante ecche mui din thakke, ekka bel thakke tara indi bera ecchong. Te teyo gatte, muiyo gattung, ikku gadi madi bodro oi ai, poriskar oi ai, honorom ja agi agi de ai de. Te ikkuno ami tomare hoyekko dol dol hinang hoide jani no jani, ubogit sure chesta guribong. Te muiyo ejo tomare porisoy guri no dong, misale ekka porisoy guri dibette jangor. Ei, ibe olode jidu. Ibe ole jidu. Te bejerabo dinnobo hinang hoide, onek hinang hoide ham gorede ai de. Ami do ta boyojot ole hi oi hijeni Bhogoban. Te ejanne boyojot ejo ui hinang hoide pukdak ba Bangalonak murobottun hinang hoide baj ani ani te goda adamme unore ecche hinang hoide huro ba laile huro ba, huro docche laile huro docche, mejang. Hoite nana ekkan lagede jinissani mane te songgroho guri de, otat buni de. Siyani mane te ekdom sosta dame gurinei adamme unore goda hinang hoide te siyani bondobas guri dede ai. Te ibe olode se jidu. Te bottoman boyojo hinang hoide 70-80 ugure oyegi te ikkunu ejo song phul tonok tara tanne olode dibucche guri. Thik tara ha ye ye ama sappe age. Te iyo ecche mane tar hinang hoide ganno sunibette ekka dab age mone gorong. Te ami sunibong aste aste gurinei. Te jidu hiju hoda hobo nahi? Hoi parim. He. Urgome jagani loi, hujo danon heloi, pajole gonong joi, Sonaranga uri pelebong one noi sitti. Double o. Urgome jagani loi, hujo danon heloi, pajole gonong joi. Bekkun sotri jodo hoborot ami agi oine noi sitti. Sora jol tira jai pala doloi ti bor mane siritti. Dugo je hade ebong mor sitti. Uni noi mor sitti. Adi guru somero na sori beng jo dulon mone hereng jo bojikke dai je gollo jo. Tora je thebong, sorgo bindune Buddho Bhagwanor salam unne jo jo jo. Sotto hone mitte ong, mitte hone sotto ong, hotte ibe ai. Egaji bireji tulo sobdo dagorot buir bocche bogorot sodi ikko, nodi ikko, honone purimongoi. Mire hone sommong Bijogiri nogoro. Suner ami jittur pare, mane ottat olode ekdom ibeni olode ui joreyo noi, ibeni olode hinang hoide tara puroni amolot, haje do boi pustok haje tara purinei noi. Tara olode srutor hinang hoide sunner memory ibeni ekkan ekkan. Ago dinot tara ei somosto iyegani suninei monot royede tara. Ei monot roye he ibeni amar din din ekka bajei ragana dorkar age, ba goroj age bili mone gorong. Sante te do haje bekkani likhito ijebe line by line, line by line no janileyo aine. Hintu jo jittur pare, hinang hoide te chesta gorer. Ba era ede aro ui iye Radha Mohan Dhonpudi palat jebong, seniyo age, te Bijoygiri age, te ui mane iye de Radha Mohan bilebo Shokti Sel. Hinang hoide hi porekke se dabo. Ei se babotte hinang hoide. Hudi mode gom barot, Ramono thongarot, dokkine diye ni oni? Sotto icche, bijer pele je songsarot. Adi guru somiro naksori bengjo ongnok. Sorgo binde durne ai salam jani ai. Gocche ama dadar mane ju ju ju. Te jidu olode emen je hammo manuj. Ha, adi hame. Sulono ekka hom habibar sujug paj, tui juni nabit no thele mui ejette hille tore sulon habi dim. Sulon habibe goi nai tomon. Indro Shokti Bhubon. Hojja. Mui ekko nabit songroho guri dim, nabit jukkol guri dinei. Adi purus somiro bile. He. Sulon ejette hille haibe goi nai. Sulon hille haibe na honge. Haimbo, me honna habi dibo. O, mui nabit ekko thogei dim, tui bana hai parile. Amattun obode. Poije hone, je hone neme. Poije, toije seni dena uribo, mui ekkere dol style-e ekko nabit jukkol gurinei. Mana dol dena me. Tenga no laibo, poije no laibo. Oh. Ejette hille tui benne themot gele obode. To, noita. Gamu, gamu demot. Ei, ye, sulon hitte ole ek olode hi nang hoide. Bando, bando, am buro manuj, din din buro al, jabo tole buro bal. Mang na dole bo, nari buro je. Din din buro al. Te din din olode suloni pager ek, samani or side dui. Raja bela dol oitti, din din buro al, no sinong ar sokkun nei. Hudu iyo no sinong ya ta merle ma no ejon de yo. Oh. Nei yo. Sokkune di no. Gajottun puchong, edi gurbe, tingalun runye. Tumi do hono iyo puranun no. Ho doja, 500, 600 doja, 800 jadon de moto. He, te senne ole ejette hille 9ta ba 8ta, 9ta 10ta sengri geleyo obo. Dibuchenot geleyo obo. Bata thei de geleyo solibo. Jekke ja sekke habi dim. Hintu mui ta puribo de ai de. Accha, jai hok, jo janok ba no janok, sanne gurinei hi nang hoide hiju ekkena amare sunebar chesta gurilo. Hintu ikkunu tare hi gurim mui jukkol gora baji dim. Ejette dakkot jahate thoroughly detail gurinei mane te hoi pare ba suni pare sanne ekkan boddi guri dim ai mui.